Tina Ruth de los Santos. Birthday, Gloria Dimalanta, Roberto Gosum, Sudi Grace Ocampo, Bernadette Parungao. Wedding anniversary, Robert and Gigi Rodriguez. Para king makapasubaling kayadunan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Nena Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Jennifer, Ronilo, Ring, Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, James Benedict Layug, Betty Ong, Chit and Robin Angeles, Eduardo Gilas, Aliana Marie, Anika May, John Alfred, April and Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel Vista, TJ Castro, Alma Malik, Peter Abelard Sabado. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Terry David, Joshua Angeles, Ines Gosum, Maria Lourdes Flores, Among Tony Dumawal, Jose Ocampo, Engineer Nakpil, Raul Ren, Lenny Gosum. Para king kapayapan ding kaladua diri, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julia, Julio, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn, Evelyn Aguas, Prudencio, Rosa, Cholan, Rodolfo, Lucila, Lucia, Evelyn, Pacifico, Junior and Senior, Estrella, Gemma, Felipe, Eracilio, Dionisio, Fernandez, Joseph, Carlos, Calvin, Leymans, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Roben Senior, Saturnino, Charmaine, Elena, Reynaldo, Maribeth, Comandante, Roxana Levita, Servant of God, Frank Dove, Macario, Flora, Dionisia, Zenaida, Grace, Romeo, Bautista, Carlos, Relly, Emerson, Bautista, Henson, Juan, Julieta, Job Karen, Joby Karen, Joan, Cornelio, Dionisio, Marvin, Dalugdungan, Hazel, Maria Daday, Torres, Maribel, Raymundo, Dionisia, Juana, Antonio, Alfonso, Tomas. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Abe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, Potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, para karing pamikatagun a e tamu bie-bie, king bie ganap a nasa na ning Dios para kekatamu, manyad tang kapatawaran keya. Ginu, ika ing ukum ning meto sikluban, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing minatad bayung bie king meto ketawan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing dalan a mitmung grasya at katutuan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, sibul ning pamisan metung at lugud, gawan me ing tapat mung balayan, metung king pusu't kaisipan, ban ing Santa Iglesia mu mie ya king matikding pamitatambayan, matatag king pamipasyag nang kasalpantayanan, at panatag king keyang pamisan metung. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu't ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Tobias. Menamdaman e mu nanu i Tobit, mengisnawa yang saldak at menangis, at pigmulan ne iting panalangin at tagulele. Makatuliran ka, O Ginu, at makatuliran ing sablang dapat mu. Ding sablang dalan mu, grasya la't katutuan, at ika ing ukum ning meto sikluban. Uli nita, O Ginu, ganakan mu ku at lunusan, e mu ku paparusan, pauli ring kakung kasalanan, o pauli ning kakung kamangmangan, o pauli ring karing kanakung pipumpunan. Ampat mikasala la keka, at ding kautusan mu, lebagan da la, inya pepabren mu kaming liban da, mengabihag at pamate ra, panyirian, pikalyan, at palmuran, karing bansang kekami mung piyugsianan. Dapot maulala't tutu ring kekang kayatulan, neng paparusan mu ku agpang king pangaintuliran da ring kakung kasalanan, at detang karing kakung pipumpunan. E mi la tiparan ding kekang kautusan, ni mibie-bie mitmung katapatan king kekang arapan. Inya ngeni, kaku mu daptan ing sabla mung kaburian. Ikatula ku nung warit keka nang anguan ining bie ku king yatung karinan, at ibalik mu na ku king gabun ku penibatan. Uling mayap pang e palak ing mate na ku, kesa king magluid pa ing bie ku. Mimura kung alang kasangkan-sangkan, at daralanan ku ing dusang sari beyatan. O Ginu, panayan ku na ing atul a isaldak mu, ban kaniting kaligaligan aguan mu kanaku. Pabren mu na kung muli king alang angga kung karinan. O Ginu, e mu ku sana painggulutan, uling mayap pang e palak ing mate na ku, kesa king lambayan pa ining bie ku, busal ning alang lunus a kasakitan. Milyari kanita mu ring aldong ita, king Isara, anak nang Raquel, a menuknangan karing Ecbatana ning Media. Mekaramdam ya namang kalibakan king metung karing babaing alipan nang tatang na. Sukat yung abalu king pitu nong lalaking pekikasalan na, dapot pawa no ngan pamaten, Asmodeung pekamarok diling demonyu. Mituki-tuki no ngan pemate bayu ra ikuang mekasiping kang Sara, anting asawa na. Ing alipan a babai nganang sinabi, "Wa, ika mismu ing makamate karing kakasalan mu. Pitu na lang lalaking kekasal mu, at metung man ala pang aswertian. Pauli na mu ning mengamate la ngan ding kekasal mung lalaki. E sangkan a matulid, yan para ikami ing pasakitan mu. Bat e mo damayan, at paimate na ka naman? Kanita, aligtasan mu na mu ing tagal ning metung mung ayanak mu." King aldong ita, mesindak ya i Sara, kiniyak ya, at menik king kuartu nang tatang na. Nasa na ing magbit keya. Dapot nganang mekibalak, "I tatang ku ya ing mipamarsalanan. Pota sabian da pa keya, 'Kabubugtungan yang anak mung babai, at liguran meng e mu nanu.' At ngeni, binitki na ing keyang sarili, pauli na mu ning lumbe. Nung daptan ku ini, misalbag ya kamarinayan i tatang ku, at panamdaman nang e mu nanu, at marahil king keyang ketuan, malaus nang ikadulung king karinan da ring mete. Masanting pa e ku babalaus ing pamagbitki ku, nune sukat kung aduan king Ginu ing kuanan na ing bie ku, ba na kung mate at e na ku damdam pangaliwang kalibakan." Inya menalangin ya, makagpa ya takde king lele nang awang. Ing panalangin da reting adua katau, miyagnan, meramdam king arapan ning kaligayanan ning Dios, at i Rafael, mituburan yang magdalang kapaldanan karelang adua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, "Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan." Ulitan taya pu. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. O Dios ko, ika ing kakung panaligan. E mu sa pabustan ing sambutan da ku ring kakung kasalang, ding keka manalig, e la tanggap kabiguan, ing kabiguan bukud mung daratang karetang keka alang katapatan. Pakibat pu. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ginu, kaku, ituru mu la kekang dalan, ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, ituru mu ku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Pakibat pu. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas, a keta pang minuna, keka nang pisyag. Kalingwan mu na sa ing gewa kung kasalanan, uli na ning wagas a lugud mu, O Ginu. Pakibat pu. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan, paralan na la ring magpakumbaba king dalan ning katuliran, Karela tuturu ne ing tune dalan. Pakibat pu. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Alleluia, alleluia, alleluia. Saupan mu kung kakulang aintindian ding kekang kautusan, at ding dapat mung pagmulalan kakung pibule-bulayan. Alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Ating mapilan a Saduseo a linapit kang Jesus. Ding Saduseo, ila ring sasabing alang pamanyubling mebie. Maestro, ngara, ginawa yang kautusan i Moises para kekami. Anti ya kaniti. Nung mate ya ing metung a lalaki at e mikayanak king asawang likwan na, ing kapatad nang lalaki kailangan ing pakikasalan ne ing mebalu, ban mikayanak la para king mete. Ating pitung mikakapatad a lalaki. Mekiasawa ya ing pangane at mete yang alang anak. Kesal ne ning kaduang pangane ing mebalung babai at mete ya namang alang ayanak. Makanyan mu naman ing depatan na ning katlu at ding mituki-tuking mikakapatad. Ayasawa na la ngan niting babai ring pitung mikakapatad at mete lang e mikayanak keya. Katataulian, mete ya naman ing babai. Ngeni, ninu kareting pitu ing kilalanan nang asawa ning babai king aldo ning pamanyubling mie? Anti na ning ayasawa re ngan. Nganang mekibat Jesus karela, magkamali kayu. Balu yu nung bakit? E yu la balu ring kasulatan ni ing upaya na ning Dios. Uling king aldo ning pamanyubling mie, ni karing lalaki, ni karing babai, ala nang pamiasawa. Magiganti lang anghel ning banua. Tungkul naman king pamanyubli rang mie ring mete, e ye pa wari abasa king libru nang Moises itang dake babanggit king milalablab a tanaman a mababa? Makasulat karin ing sinabi na ning Dios kang Moises, "Aku ing Dios nang Abraham, ing Dios nang Isaac, at ing Dios nang Jacob." Inya magkamali kayu. Ing Dios e re Dios ding mete, nune ring mabie. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a malulam pu kekayu ngan, kaluguran kung kapatad. Oy, malulam e. Owa. Mipakaili ku pu nandin uling balaku ating pang-aleluya, panayan ke pa mu. Ala na pala. E ku pu balu nung pekapakiramdaman ye ing mumuna tamung pamamasa ngeni. Pekapakiramdaman ye pu? Kabanan e. Uwa. Pero nung e me aintindian, you will not appreciate it. It is the beginning of the story of Tobit and Sarah and the Archangel Raphael. Yapin teng Raphael a mebanggit keta sepu, ne? Nung makananu ing Dios pepadala ne ing Arkanghel Raphael kaniting Tobit at kang Sarah, bandang tauli ayasawa na, at makananung inulu na lang adua uling pakiramdaman na la ring panalangin da. Meyari ing pamamasa tamu ngeni, ketang pakiramdaman no ring karelang panalangin inya tinubud ni Rafael. Pero, nung buri ye pang pakiramdaman ing kasundu na ning kwentu, angga na king mipakilala ya i Rafael at magpakilala ya anting arkanghel. At migpakilala ya anting arkanghel, simba ko pu anggang Sabadu. Sabadu ya pa mu mayari iting kwentu. Ne? Wa. Pero nang papakit na kekatamu nining kekatang pamamasa, munang dili, Makatayid ya king kekatamung ebanghelyu, uli king ebanghelyu tamu, kukutang da mu naman deting Saduseo, deting e kanu maniwala king ating pamanyubling mebie, kukutang da kang Jesus mismu iting kuwentu da reting makiasawa a e la mikakayanak, agpang kanu king kautusan nang Moises, istung mete ya ing kekang koya, at atin yang asawa, at e la mikayanak, kailangan pakikasalan ne ning kapatad a lalaki, itang mebalu, ne? O neng pitu lang mikakapatad a lalaki, ala la ngang ayanak, mete ya mu naman ining babai. King pamalak yu pu nung ikayung kutnan ku, nang pakibat yu? Kaninu ya asawa itang babai king bandang tauli? Ha? Kaninu ya? Nung ika mu ita, kaninu ka bisa nga mu siguru, ne? Ninu karela ing buri mu, ne? But the question does not have any particular answer. Bakit? They were not asking the question because they, in fact, wanted to know. They were not asking for them to know genuinely. E re kukutang iting kutang bang kanita abalu reng sagut. No. They were asking this question to trap Jesus. Kukutang de iting kutang bang kanita payalan dang kwenta ing tuturu nang Jesus a iting pamanyubling mebie. Bang kanita pakirakpan de Jesus king mismung salita na, inya pin mangutang la. And so even if Jesus would answer the question, they would not accept any answer whatsoever. Nang gewa nang Jesus, binalik ne karela ing mismung salita ning Dios, ing mismung kasulatan a karelang panigaralan. Panigaralan ye ing kasulatan yu. Uling atyu king kasulatan yu ing pakibat. Oneng e na ko man bisang pakibat, buri yu ku mung pakirakpan. Pero atin ya pa mu ring puntu ing pakibat nang Kristo king kekatang ebanghelyu, nang pakibat na, ing Dios, Dios de ring mabie at e ring mete. Nung ing Dios, Dios de ring mabie, kanita akit mu mu naman obat pekibatan ing panalangin da reting adua king mumunang pamamasa. Uling nung Dios de ring mabie ing Dios, e na mu naman pagnasan ing mikasumbagal nanu man, ban ding kayang kaluguran mibie-bie la king kaganapan. Our God, who is God of the living and not of the dead, would do anything bang ilako na nung nanu mang maging sumbagal karing kayang kaluguran, banta mibie-bie lang ganap. Our God does not only desire that we live. Our God does not only desire that we survive. Our God does not only desire that we thrive. Our God desires that we live full lives. E mu itang kabud ka mu mabie, nune mabie kang ganap. Inya e gana-ganang sumbagal lalako na. Ne? Lalako ning sumbagal na ning sakit, lalako ning sumbagal na ning kakaluluan, lalako ning sumbagal, pati ning sumbagal ning kamatayan. Inya pin ating bieng alang kapupusan. This is our God. Our God of life, our God of the living, is not only concerned about death, but our God is concerned about what keeps us away from the fullness of life that He desires for all of us. At oyta mu naman ing misyun tamu, itamung Kristiyanu. We call ourselves people of the living God. We call ourselves people of the resurrection. And we believe in God who wants us to live. Nanung misyun tamu? Makiabe tamu king obra nang maglako karing sumbagal, bang kanita mibie-bie lang ganap ding keyang pakamalan. The Ladies of Charity, by the example of Saint Vincent de Paul, bunga na nitang karelang pamagmasabal mu naman karing kaluguran na ning Apung Ginu. Charity, saup karing pakakalulu. Bakit? Ing kakaluluan, maging sumbagal, banta maging lang ganap a bie deting tau. Nya ila, kalupa na ning karelang patulunan, megobra la at magobra la. Bang kanita tugunan da ing anti kanitang pamangailangan. Ikatamu kaya, nung na katamu tutubud ning Dios, bang kanita ilako tala mu naman ding sumbagal. Magdala tamung pamanulu uli na mu naman ning pakalulu tamu. Magdala tamung bie ganap, at e tala mu paburen kabud mu mabie. Not just for us to thrive, not just for us to survive, but so other people may also live full lives. Pututan ku ne karin pu, ala na kong balikan bukas. Amen. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamung taimtim king Dios, ing Ibpa tamu, kapamilatan ning keyang Anak, i Jesucristo. Ibangun na katamu king kamatayan kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu. Nga tamung manalangin, Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Ulitan taya pu. Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Para king kabilugan a Iglesia ning Dios keti king yatu, ban karing sabla nang galame, mipadalisayan ya at alang dungis king aldo ning pamanyubling mie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, ban keta maging karapat-dapat lang tumayid karing kapararang memalen, e mu ban akamtan da ing makayatung tula, nune babo ning sabla, ban miras la king pamanyubli rang mie ring makatuliran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Para karing sablang miasawa, ban keta lawan da ing karelang pamiasawa anting metung a dalan ning kabanalan, para king balang metung karela, anti waring metung a aus a ibat king Dios, ban makitambayan keya king pamirakal karing anak ning Dios at memalen ning banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Para kekatamu ngang makatipun keting makapadurut king altar ning Dios, ban akit ta king banal a pamakinabang ing pihung diling dalan, ban miras king pamanyubli rang mie ring makatuliran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Mipapanalangin ta ngeni karing sarasarili tang kayaduanan. Ganakan ta la ring dakal a pengakuanan tamung ipanalangin, lalung-lalu na ring manyawad king kekatamung panalangin karet kaniting misa. Ginung Jesucristo, parati kang tapat karing kekang pangaku. Pagkaluban mu kaming grasyang manalig keka at tanggap keka king komunyon, ban keta ibangun mu kami king aldo ning pamanyubling mie, at idala mu keng alang kasasagkulan king alang anggang ligaya, a nung nu ka mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tuturu mu kami kapamilatan ding kekang sakramento, at sasaupan mu kaming lalung maging kawangis mu. Inubug mu kaming magnasa king kalam ning kekang lugud. Kapamilatan na niting sakramento, saupan mu keng magkamit king lugud a iti, at manatiling tapat king kekang dalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, kinabus mu ne man, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang kapurian, at ngaming ngang kakanta. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Tune ka ping banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, at binye ne iti karing kayang disipulu at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Potang miminum kami kaniting kalis, Pagdayan kekami ang papasyag angga na king datang ka keka. Ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Santo Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Pasiano a kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing tapat nang esposo, kayabe nang Santiago at ding apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing Dios, Dios de ring mabie at e ring mete, maus tamu ngeni keya, ban isadsad na katamu king mal nang grasya, kabang nga tamung mamaus keyang Ibpa tamung atsu banua. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, Ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimu rin. Idake taya ngeni ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Peace be with you pu. Holy body and blood. Let your teaching never allow us to be separated from you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu. Ginu, e ku matambang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang tatanggapan mi ya ing sakramentu ning pamisanmetung, saupan mu kaming mibie-bie, miyabe-yabe king kekang pibale-bale, misasanmetung king pusu't kaisipan. Aranasan mi sana ing kayapan at kapayapan a ipanaral mi karing aliwa, at pakamalan ing kapayapan a tinggap mi kaniting Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Announcement. Announcement pu pala. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.